himasar ke coba tak jaga dia melong ke cok ce to ka joni firang ke mai kang ni pon hako hut vaisong terang himasar arani pen angthun bang bomsi non sar sing terang himasar aphi pen ajaga dia melong ke kacini ni pen lo ni mati chini lor pen lo ni isibeda long rielong si bang ini bang thom himasar ke to ka jo ajaga owe kimi atum ke manghu mangram asonsi dokok na pusi himalong ri kelang cariat tumpen kapaklar pon akenang sot dopu mathasi hawaipur diklemarong along hirang kemai kangi pon tangti klar dagalam thek long pon jephan nonang ton ben alang litum hirang ke thengno kaning jepon alam thekende arju pon sina Cengeng mak. Tola sipini nilitum himalong rialong boce sonse mate harang ke abitung ke dona tumuphan kacuning ripon mate kacup hapon alam the lasi bangsolam the prang nili emet nili methang lasa presmis mate kang ni along nilige himalong rialong lumjong asar si kibom dambom lapen pu nilidung kedo arvina thu nilitum himalong rialong ba ilitum jutang himasar lo lapen lapu nilidung arina thu do bangke nilitum himalong rialong kibom dambom alangli basapulo lapen lapu alangli pu arina thu do bang nilitum la himalong rialong kedo himalong rilong cari pon bom longria kumuti aseketri lo lasi nili pini presmis pia polo kangni pon nangkok mate pacini pon nangkok lasi karbiang long angkang tipi karbia jutang kaceng hona korte ke doana tumphan nilihin pen kecengsi kardom tipi pon lo lapen ladak presmis harangke abitung akorte itu mena kardom tipi pon lo lasini nitum dak himalong rialong bangke himasar angthun awe pen nangki bom bang bom lapen ilituma jutang ba ilituma jutang jubadalong kosonsi kirim pon thuma bangso kirim pon bom ilitum angthun pen ilitum karbiang long adang tipi mate ilitum anutinitum ta klardak pen cini nangi lasila soka pacinia fansi pini nilitum dak presmis ingni pon lo mate maing ni pon lo lasi angthun keceng sia bangke ilitum howai song terang adin pen cenglok pinian nang kibom bang bom angthuna we pen lasi long terang hello alangli himasar himalong rialong angthuna we pen nang kibom bang bom lo lapen alangli asar buramena bangke rengpo terang lo lasi alangli akai dam data pit aduntu puthot himalong rialong himasar nang kibom bang bom jutang cepem pupon bom himasar seng terang alangli asar buramen ke long terang lo lasi lasonang thunwang bom si non la sarsing terang alangli ta ang thuna teng ave ateng pensi adeng pensi nang kibom bom lo amasi alangli sangtet tu enam dia prang mate alangli cewoy ya prang alangli suaphan laso himasar alangli kesar lo krilo puaposi alangli asuaphan putekang lo pe alangli cewoy ya kusi alangli langtuk terang asu aphan si alangli manpeng
mate arpu rat angno alang li hima sara bangke bak tekang lo la sinon hima long rialong hima sar kiki bom dam bom mate jutang kirim bom alang li mena bangke langtuk terang lo non ilitum hima long rilong ki bom dam bom jutang aricolo la si alang lia sarbura men ke rongbong terang lo la si bangso ilitum himalong rialong laso ilitum ahoya duido ho pirthe kang duk pen ho waisong terang din pen lasi laso ahoya duilong nilitum nonamat khibom dambom mate jutang pangcho ponbom mate ke kroy ponbom mate wangbom pinian abandari mate ahoya duya hota bangke ilitum ladak kupli alang roy parai pen pul ilitum la pu nijang na thu lasi nilitum la dristik liana bangke hola swar ni penta nilitum nangki bom wang bom lo lasi lapu dima sao borlang pher haplong tinali pen cenglok pu luring langdo lapen dilong thai ketok lapen pu wang thulo ilitum borlang pher ben wang thulok pu wang thulo धनसिरी पेन वांग थुलक लासा बांडारी वांग थुलक पु गुलाघाट पेन वांग थुलक पु आको इलितुम नन हुजाया डिस्ट्रिक्ट बा कांद्रा बरभा पेन चेंगलक इलितुम ला नगांव डिस्ट्रिक्ट मुरिकलंग जियाकलंग पुदो नगांव कुंग लासा लांग रय केंग हो कुपली तगलक लासी लासांग कांग थिपि आना बांके इलितुम हिमा मते आहत मते इंसिया ahoya दुइलो ho purthe kang duk penta apen piniana mata nilitum la karbia jutang along ke kroy pon bom jutang aron ke doan ulutang te ilitum insipet lo lasi ilitum karbiang longa angkang tepi jutang ka cenghon ilitum makar bietum an puisame da kamang hupon nangji mate mopenason kamang hupon meme nangji pu alam the bangke avelo lasi nilipini pres misalong mate kang ni pona bangke ilitum la hima alongri hima ahot ahoya dui lapen ilitum kadok kawe tumta atokan no kedo akar bitumta la manghu he pin pen klardak pen kachini ponya phansi pini bangsa mai kang ni ponlo la si bangsa mai long klardak pen rata tumbahan kethan ponlo kethan pachini ponlo la si nililam the paning yesi inton pon korlo pinya mai bangke masar ke la long pin lo ke ching sita bangke mo he chethan lo long terang a supu do abang seng terang jodet tu pena akon det pena phit aku to sing terang de si himasar nang chubom to wang bom lo ta alangli akai de dohut pensi alangli de hembang si de alangli aron ateng pensi non de botomater kibom ahima sar da laktuk terang phansi alangli himasar de pektekang lo lasi de kibom dam langtuk terang alangli amang ke theka bangke rongkhang sialong cololang si alangli de mahang thek lo lasi alangli hadak si de pisu sumite enpen 19 to 45 to anikan si de alangli de himasar ki de che somlo lasi hadak nokbari along rid atumo pulo ladaka bangke nangli de hawar hapat kali pusi nangli hawar hapat de cedamot pusit alangli daka kandura wanglo kandurat alangli de rongke kace jog de bangke biarong lasi halabang sudar biarong agang borada bangke teribe arong sit ikiwai bangke lake hadagam selong chor ke do hupa sit de kiwai lo sita lada bangke de nangli awar hapat kali de pusi alangli de haladak utekang tong tek tek aku pusitame alangli de kiki ke kelada bangke tepu da alangli de
long ri mitang si de ki de nili dung le kedo alang li de hello বর্তমান হিমাচার কিরবম প্রলো লা de nili arabi de kedo la hello alang li de mena bangke lang tu ke terang botolman kibom himacar igla. Habaipur sido